Minu doktoritöö eesmärk oli teada saada, mida kogeb üliõpilane ülikoolis õppides ja kuidas kogetut enda jaoks mõtestab. Seda seetõttu, et ülikoolis ei õpi enam tüüpiline 18-25-aastane üliõpilane, vaid pigem eri vanuses ja unikaalsete õpi, elu ja töökogemustega täiskasvanu. Seetõttu on õppejõududel oluline arvestada üliõpilaste mitmekesisusega ja toetada täiskasvanud õppijat. Töö tulemustena esitan õppejõududele ja õppekava arendajatele üliõpilaste ootused just andragoogika teooriast lähtuvalt. Täiskasvanud õppija on piisavalt autonoomne, et võtta vastutus enda õppimise ja õpitu eest ja olla aktiivne teadmiste omandamisel. Üliõpilased soovivad omandatud oskusi ja teadmisi koheselt ülikoolis õppides rakendada, et lahendada väljakutseid, mida elu ja töö pakuvad. Üliõpilased tahavad olla õppes kaasatud, jagada oma kogemusi ja suhelda nii omavahel kui ka õppejõududega. Seega ootavad nad õppeprotsessis võrdväärseid suhteid, vastastikust lugupidamist ja üksteiselt õppimise võimalusi.